أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا. واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي. Ar nizoré nize ítarar fúañti rakó, ziíne azinna binna nizor Robboré dhake. يريدون وجهه, ar ítara íbar cehérar erada raké, motlob Allah tabarak wa taalaré razi goríbolla bóli sá. ولا تعد عيناك عنهم, húciyar, tuáñr sokóre ítarattún hóthai nofelaibá, yáni lari nofelaibá. تريد زينة الحياة الدنيا, duniyawi zindigir erdam mazé lagiyóre. ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا, ar ítarar hotáre nomanibá, zetarár diloré aññí añár zikirottún, añár yadottún gafel gorí diyí. واتبع هواه وكان أمره فرطا. Ar zetará nizor hóahecor, nizor moncár fisali foijjé, zetarár ham hódottún guzori giyé goi. وقل الحق من ربكم فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر إنا أعتدنا للظالمين نارا أحاط بهم سرادقها وإن يستغيثوا يغاثوا بماء كالمهل يشوي الوجوه بئس الشراب وساءت مرتفقا. وقل الحق من ربكم. Ar elan gorí do, ki bóli hoilé, e Kuran ibá bilkul hí sorasor hók, zibá tuáñr Robbor torfóttun. فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر. Ehón zattú saá te iman aníbo, ar ze saá te kufri goríbo, yáni biccác nozaibó ba iman noaníbo. إنا أعتدنا للظالمين نارا. Aññí zalem ókkolla bóliyoré ó jahannamor oinol toiyar gorí raikkí. أحاط بهم سرادقها, ze jahanname taráre sairó dháttu gíri dóijje. وإن يستغيثوا يغاثوا بماء كالمهل يشوي الوجوه. Zodi ítara eçé honó ekkán foriyad goré ba mage, ítara magibó de yíanor mazé tarár foriyadoré fura gorá zaibó. Eén hodún jahannamor faní loiyóre, ziín telor zeilla naki gotgoça faní, endilla gotgoçaiya jahannamor faní loiyóre taráre ki goríbo, foriyadoré fura gorá zaibó. Ze gorom fanír zoriya tarár cehéra ziín asé ín gusto foijjonto hízi hízi zaibógoi, zori zori zaibógoi. بئس الشراب, beci bura hána. Yáni beci bura fibar jinis, yáni faní. وساءت مرتفقا, ar beci bura ítarar aramgá, yáni jahannam. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات إنا لا نضيع أجر من أحسن عملا. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات, honó cúba nái ze maincé iman ainné ar bála amol goijjé. إنا لا نضيع أجر من أحسن عملا. Aññí honó kiyór nek amol goijjé dé, ítarar nek amolor sóaboré zaya nogoijjúm, yáni borbad nodiyúm.